Papia di un kantidat, por ehèmpel di 40 ora, 50 ora òf 60 ora, nos kier wak e prosesonan. Kada organisashon nan tin nan prosesonan primario, nan primera prosesonan, e core business di e organisashon. Anto nos kier garantisá ku e prosesonan ei por kontinuá na un manera bon. Anto bo prosesonan sekundario, bo ondersteunende prosesonan, bo ta bai perkurá pa minimalisá e overtime yanan mas tantu posibel. Obviamente bo mester tene kuenta ku e operashonnan interno por kontinuá, pero loke pa nos hopi importante ta e seguridat. Esei ta e punto di salida, seguridat ku nos mester por keda brinda na nos komunidat, pero tambe seguridat ku nos mester por keda brinda na tur esnan ku ta ehersé e trabou. Anto den e prosesonan ei bo ta hasi un distinshon, anto e ora ei bo por yega na redukshon di bo overtime pasobra e medidanan aki, palabrashonnan aki ya kaba wòrdu komuniká na tur e direktornan di departamento, ta huntu ku nan nos a yega na e plan, ya kaba e ta den ehekushon i ya kaba, i esei a wòrdu konfirmá ayera tambe dor di Departamento di Rekurso Humano, nos ta wak e redukshon di overtime, garantisando keto bai bo prosesonan primario.